A who seh update? A wi seh update now. Unu done see di title already now. So wah gwaan, people, unu ready fi di video? Jah know unu fi mek sure unu comment and like and share and everything now. And mek sure unu subscribe and big up unu self. Press it pon her body so. Look good. Mi seh, "Yuh fit mi brand." No, I seh, "Yuh fit mi brand." Yeah, my people. So any big body get, one of the therapist, one of the, yuh go wonder. And my therapist clean right through. She nuh have no old nothing, no, come right out. Skin right out. Blood cleanse, skin. Dem a put up now, just fi rob people. Mi pray seh mash down in Jesus' name. Mi pray seh something happen and all a di money go back to di people dem, Father God. Because weh Satan nah go do, weh him nah go do a box out food out a people mouth who need it. Father God, and I pray, Father God, for swift and just reprimandment and punishment for those people involved in any wrongdoings and anything weh waan scam di Saint Vincent people dem out a dem money, Father God, with the GoFundMe and any other banking information, Father God. I pray that it'll be crushed and it'll be disintegrated, Father God, and blown into the wind, Father God. Not because the world needs to know who you are, because we know who you are. We know who you are. That's why we pray to you. And we know the God that we serve, Father God. Yuh a di same God, yuh know, weh send him one dege dege son, him one son, him one dege dege son fi a world that did not give a crap. Dem nuh give nothing name crap. And yuh send yuh one dege dege son. Yuh a da same God deh. Yuh a da same God deh. Yuh a da same God deh when Jesus inna di garden and him a sweat like drops of blood. Yuh sent help. So, Father, we put Saint Vincent right at your throne room. We carry Saint Vincent to the throne room of God. Father, we ask for peace of mind. Father God, we ask for help. And we ask for a swift rebuilding. And Father, I don't know if it's possible, but whatever is happening for the volcano to still be active or erupt or whatever the term is, Lord God, we pray, Father God, that it will cease in Jesus' name. God, remember, it is not your will for any man to perish. And remember seh a yuh one son yuh did send fi wi. And remember yuh word seh that yuh nah go ever, you always provide for us. And that yuh word seh, yuh know, seh yuh nah go lef wi. And yuh word says you never leave us nor forsake us. Please remember all of that, Father God. Yeah? In Jesus' name we pray, amen. How long is this live? Okay. Alright. Alright, guys, I'm going to go. I am dripping sweat. I'm gonna have to go lotion here. I hate lotion. I swear, lotion is my pet peeve. Mi hate lotion. Mi nuh know why mi hate lotion, 'cause mi supposed to lotion, 'cause mi body dry, but mi nuh like it. Throw mi off. Mek mi think unsafe thoughts. I don't like lotion. Alright, guys. Love you guys. Bye. My sponsor's number is there. I'll pin this comment. Blood cleanse, subscribe to Stanley and Bones TV. Right. TLC is my main, main, main source of income. My main source of income. That's a bitch. Look good though. Pepper! Girl! Girl look ready. I mean, two kids where? Period. Everything is working together for me. These are the steps I've chosen to take for myself, for my mind, my body, my spirit. These are the steps I have taken. TLC is a very major part of my process, my coping and my healing. It is a part of it. It is a part of it. There's gonna come a time when I'm gonna say, "Oh no, Auntie Simone, it's okay, I can pay." I'm like, "Hi, Auntie Patrice, I paid you 3 months in advance." Can't count, go there. I wanna joke with what? The road. You know, we nah joke with the RO, road, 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 road. Why road spell so? No road, RODE. Road. R-O-A-D. R-O-A-D. Or R-O-H-D. Road. Yuh know? Road. R-O-A-D. Road. And mi explain to Jonathan seh that is pronounced road. Yuh know, him seh, "Mommy, but yuh have a A." I seh, "No," mi tell him di truth. Jonathan English is very, very dumb. The A has no reason to be there. No business. A is a. When mi seh, Jonathan pronounce it ro, a. Ro, o, a, d. Road. No, mi haffi tell him no. Mi must tell him no. It's road. Now that would teach him. Break it up into syllables. Pronounce each letter. Yeah, the English language. TLC is a major part. A major part of it. Major. Major. Every single morning, mi tek two NRG, mi NutriBurst. Mi used to tek di chaga, but di chaga done. I did not take TLC. I'm a blood cleanse. Mi keep on a tell mi seh, it's like when things a come together fi mi, it a come together fi mi. But I remember seh when everything did a go down, yuh know, mi did stop di TLC. Mi did start get back big. My body needed a detox. I knew it, I felt it. And TLC is the only blood cleanse tea mi ever ratty drink. Yuh mek my body feel and look so. Mi nah ask blood cleanse Christ. Yuh know who mi nah go ask? Christ. Nah ask Christ. Yuh want talk about TLC sign? When about to get there, make the sun the first. No, lady underscore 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 T. Mi nah tell him that, but when the vowels are together, it's ro, it's ro, o, a, t, ro, o, a, t, ro, a, ro. A patois, road. Road is a patois word. Road. We have a road. Blood cleanse. Thank you, Holy Spirit. Road is a patois word. Yuh never been know. Mi taught yuh that a while ago. I am a teacher. I taught you that road is a patois word. Road. Mi go pon di road. And road, road. Mi go up di road. Mi nah ask Christ, mi done talk. Patois. Yuh wanna square up? It's patois. Mi water done. That deal deh done. But my sponsor and I want to put something out there for you guys who still want to join my team. But mek mi blood cleanse tell yuh this. If yuh think seh yuh come pon my team and don't work, once my mental health a stabilize, girl, but when mi root yuh and kick yuh right off, yuh know, unu nuh understand mi yet. Yeah. Jesus, they think they know, Lord. Jesus, they don't know me. Lord, hey, you better tell 'em. You know I'm crazy. Zonzu, you know I'm crazy. If yuh think yuh come pon my team and don't work, baby, mi kick yuh right off right through, because if you're watching this live, if you're watching this live and you want to be a part of my team, whether or not you have no money, please WhatsApp the number that I've pinned. WhatsApp the woman, mi seh, mi don't want unu call her because she gonna accept five call one time. Look, the roll-on a roll up up under my arm. Oh, they roll up up under that. Yuh see mi a sweat? Watch it drip. 'Cause she wet. Your girl, right through. Moist. But yeah, if you want to, please WhatsApp her. Yuh see, if mi a go tell her, if she seh any Jamaica number call, decline it. WhatsApp her, mi know unu still, unu very selfish. Unu feel like seh, as unu email mi, mi haffi respond. As unu WhatsApp mi, mi haffi respond. Don't do it. Doesn't do it. Zanzure. Zanzure. WhatsApp her if you want to join our team. Whether or not you have money, unu a pree weh mi a seh, whether or not you have, yeah, girl, do up. Wet armpit. I'm a sucker for acronyms. Give me anything, mi give a acronym immediately. Immediato. Your baby's 3 months breastfeeding can still take it. It depends on the product that you're inquiring about. Also, it depends if you're exclusively breastfeeding or not. Okay? If I don't want you to eat, I don't want you to WhatsApp. Mi nuh want unu WhatsApp mi sponsor and a seh, "Hey, can I get more info?" No! Jesus Christ, no! Go read! Go read! Yuh see, that's why mi feel like some man just done something, mi don't want to pamper. Read! WhatsApp her and say, "Saw Lyrics Live and I really want to be a part of the team." Now, my thing is this. If, remember seh money haffi still spend, yuh know? Remember seh money haffi still spend, yuh know, guys. If wi a go do this fi unu fi free, unu nah spend no more than just John. If wi a go do this fi unu, dawg, unu haffi step up. You have to be willing to work. You have to, before you go to your bed, have it in your mind, seh, "Mi haffi mek $100 before mi go to bed. Mi haffi mek $100 before mi go to bed. Mi haffi mek $100 before mi go to bed." I'm not talking about US. People don't offer free money without something in return. So even though we're offering free money, what we're expecting in return is the work. What we're expecting in return is the work. Mi a tell unu now, hey, don't mek mi get 100%, yuh know. Right now, mi deh like 75, 80. Yo, the minute mi get 100%, yuh know, dawg, a tooks mi tooks off, yuh know, bro. Mi gone, yuh know. And I want people on my team who can move with me. I want people on my team who know seh blood cleanse, mi a struggle, but if Lyric can do it, mi can do it. I want people on my team who yuh know seh things rough inna blood cleanse, but if you know you can put the work in, you have an amazing work ethic. Nuh join mi team because mi name Lyric. Nuh join mi team because of that, dawg. Join mi team because, yeah, you want mek some money and you want products that are good for you and your family. Products that actually work. And that mi want, mama. Nuh get off mi team because mi have a name, dawg. Don't do that. Sunday is our very first Zoom meeting, Sunday at 2 for my team. Sunday at 2. We'll be having weekly Zoom meetings, but it has to go with the timetable for myself and my sponsor. So both of us gonna have to be available. You see, Pre. So, what are we going to do to sell the products? Who a asking that, Alicia? What you mean? What do I do to sell the products? I don't know if Alicia is new. So I'm gonna tell you something, Alicia. And for those of you who are new, for the past couple of months, I've been barely making any money in TLC. I think for mostly 2 or 3 weeks straight or something like that, I've only made $20 in TLC. And I'm coming from making way more than that to $20. Mi a come from, mi being Lyric, no, mi a talk sincere. Mi owe fi mi rent, can't find, mi haffi borrow money. Digicel nuh stop text mi seh, "Miss, you want it cut off? You want it cut, so cut it off? No, tell mi fi cut it off. Yuh nuh bother waan watch nothing, no." And where I am now, nowhere near that. Mi nah seh mi a do well and I'm, oh, bitch, but I'm not where I was. Because I remember seh mi name Lyric. You know the reason why I'm getting sales now? Because I've been taking the products in front of you guys every single morning. Even during the day, I'll show you guys. When I drink my tea, I'll show you. Phoenix Counseling Center, Auntie Patrice has been helping with my mental health. I'm telling you, you see, when I do something, my entire body goes in it. My entire body goes in it. My entire body goes in it. If I believe in a product I'm promoting, mama, yuh a go mek money from it. Because once you believe in your blood cleanse something, gyal, she go run it like a fever. Think seh mi own Cat Slayer. Lyric haffi have shoes every friggin day. She and her there. You know, mi did a wonder about Lyric if she gay or not, 'cause her husband do her really, really bad. So maybe she must come on the other side, and if she gay, mek mi know. You know what I mean? Unu a go think seh a mi. She nah pay Phoenix. Phoenix a sponsor her too. She a pay fi everything. She must do dat come such a. All you need, my nigga, is one person to see your vision. One important person that will see your vision and run with it like it's their own. That is what I want from my team. I want 85,000 million me's and better than me. Weh can see weh mi a do, join mi team and seh, "Gyal, mi come mek dat blood cleanse money." Yuh think a likkle things mi have blood cleanse from, but mi cyaan talk. Because mi cyaan talk, because the minute it comes out of my mouth, it's gonna be stolen, and I'm not gonna have that. Build. Weh, weh, body on a budget, body on a budget. Our BOAB challenge, January, February, March, April, May. Our BOAB, January, May. Our BOAB challenge starts in May. That's next month. What's the BOAB challenge? You need three products from it. See, I said two, three. Find the next money. Three. You need a NutriBurst. You need a tea. I recommend the lemon or the original. And you need your NRG. The original tea, you can get the pack of two original teas for the price of one lemon or the one raspberry. If you want to do that, fine by me. You get more teas. You get 25 more teas. That can last the month. But the body on a budget challenge is every other day we'll be taking our products, but working out every single day. I'm going to drop more weight because I'll be going to the gym and then working out with you guys. And I'll be doing this on my Lyric Works Out page. I'll be doing it on my Lyric Works Out page. The cost for everything, meds, weh mi a seh, yuh know? Meds, weh mi a seh. Because dem expensive. Alright? The cost, 11,000 Jamaican dollars. Hey, hey, hey! Mi a talk. 11,000 Jamaican dollars, mi seh! Mi a talk. $33,000. 1 month. I'm trying to prove, I'm trying to prove that you can do it that way and still lose weight. Now, meds this again. Unu haffi work harder because unu nah do it how dem seh fi do it fi lose the weight. But mi want di gyal dem weh nuh really have the money, but yuh waan try TLC. Mi want di gyal dem weh nuh, di man dem weh nuh really have the money, but yuh waan at least try something. Yuh see mi, mi want di gyal dem or di man dem weh seh, "No, mi try TLC, but mi a go try it again. It never work fi mi di first time, mi a go try it again." Dem people dem mi want. Yuh haffi go work harder, mama. Yuh nah can talk bout no 15, 20 minutes. Yuh haffi work fi like 30 to 45 minutes every ratty day. So, baby, mek di time. Take the products every other day. Why are we taking them every other day? Because we want dem fi stretch. 'Cause we nuh have it. That a 33, that's a somebody rent money. Somebody's like, "Oh my God." And somebody's like, "Yo, 33,000, that's what I pay my helper weekly." Anyway, you're so poor. You're so poor. Okay. That matter. So that we have, mama. We have that, that we have. You see me? Blood cleanse, I am sweating. I'm gonna try my best not to do Delgada, 'cause I love the Delgada. But I'm gonna be right there with you guys. Zeen? Right there with you guys. Taking those three products right there with you guys. Body on a budget. It starts on, why are so many people sending me requests to join my live? No, I am talking. Blood cleanse. I'm gonna tell you what it feel like. Bro, I'm so messed up mentally. Let me tell you, I get annoyed. Let me tell you, I get annoyed. 'Cause I can't talk and so many people say, "Miss, miss, miss." I say, "Hey, hey, no. Miss, miss, miss. No. Miss Jesus." I'm gonna block you. I mean, come out of my class. I do this on my day. 'Cause I'm talking to you. And y'all keep wanna talk. I want to talk. It's cheaper than designer body when the bottom big and I like them little bit. Hold on now, shape shift queen. 'Cause I don't want people to think that I have something against people and doing their bodies. I don't. I was about to do my body. But when I called and inquired, She said $11,000. I laughed so hard on the inside. I started to pee on the inside in my mind. 'Cause I'm like, I got two kids. I ain't got my car yet. I ain't got my house. $1.5 million. And then, after you've done the surgery, I have to be on some bunch of vitamins. I have to wear a certain garment for, like, almost, I think, every single day for months. The pain that comes after the recovery time, I don't have the time for that. If I could afford it and have the time, I would. But I don't have the time. Yuh see, Cattleya, the service that, bloodclaat, mi lick up my breast a while ago. The service that Cattleya, I'ma do with Cattleya. You know, people who have their bodies done and spend that money still go to them to tighten up the skin still. 'Cause after surgery, if you don't recover properly, your post-op, if you don't recover properly, you can still, the fat comes right rotted back. You get right back big. You get loose skin. Because the aftercare, it's the aftercare. It's the aftercare. And that's why I chose to do the non-invasive plastic surgery with Cattleya. And I said this in quotes, the non-invasive plastic surgery. 'Cause my skin needs to be tightened. I'm not pressed about my cellulite on my thighs or my butt. I'm not pressed. I think dimples on the ass look so sexy. Yes, little thumb holders. Ooh, you can't, sir, you can't slip, it very grippy. Hold on pon a couple. Slip where? I don't know. I love, sir. I have thumb holders. I don't know what you're talking about. You're not. Hold on, let me drop. Weh yuh seh? If yuh drop down a clip, mi just cup up. Hold on. 'Cause it deh deh. Can't drop. Not with my bottom around. 'Cause people say lumpy, I say thumb holders, grip. Yeah, pretty much. I think it's sexy as hell. I think the only thing I don't think is sexy is the cellulite on my thighs, but I've grown to love them. I love my stretch marks. I will never get rid of my stretch marks. I love my stretch marks, and now I love my long breasts. Remember, that's somebody want to get breast big upness, augmentation. I love my long breasts because my stretch marks and my long breasts, they're like keepsakes from my boys. I'm like, "Aw, look at what you gave me, you cute little patootie." I feel like if I get my breasts done, like, mi a give away what dem give me. It's stupid, I know, but that's how I feel. So I'm not gonna do my boobs, and I don't give a shit about my cellulites anymore. And my stretch marks nah go nowhere. I'm gonna part, yeah, but you're gonna have to cover that up with makeup. Cover up your mother. You know, mi go to Johnson and Jaleel. I'm not understanding. She's speaking Patois. I'm not Jamaican. Am I gonna lose my job? I don't wanna lose my job. But she know, but she right. Cover up your mother. She said she's mad at me, and I don't know why. You know, she said mad. I heard mother. So at first she's saying I'm mad at you. I don't know. I don't speak J. Am I gonna lose my job, Derek? And I'm like, "Susan, I don't know what to tell you, man." You may, you may, 'cause Lyric is not to be tampered with, so you may. Derek, talk to the girl. 'Cause mi, I don't want to not you. Mi nuh put nothing pon the numerical code. Mi straight alphabet letters. Mi sorry fi yuh. She gonna lose her job, you know. Mi nah cover dem up. Mi nah cover dem up. Love dem. Love. So yeah, that's the number to my sponsor. If you wanna join my TLC team, if you have little to no money at all, WhatsApp her. Mi seh. Preach it, sister. If she ever tell mi seh somebody call, yuh know mi nuh bother want yuh. I swear to God. But see, yuh nuh see what dem post pon my page? Happy birthday to me. Then inna the part where you're supposed to read it seh, let's see how much, go look right on the page right now. Dem want a birthday greetings. One girl write one long epistle about Taurus season. Mi a seh, blood cleanse. Look at now, read. And if you post again tomorrow, I get the same thing again. Birthday greetings. People don't read, bro. That you guys refuse to read, and then you get mad at us when we get annoyed. I don't give a shit if you get mad at me or not, my nigga. Read. But this is what cause opinion for the same thing. They don't know that. Why yuh nah read? Bitch, you don't even read. Why you slapping him so hard? You should be slapping yourself. You don't read. Somebody open the door behind you. You've never read anything. Oh, things that Jonathan do, I'm like, okay. I get it. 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 Like, when he reprimands me, I take my reprimand in style. And I'ma apologize to my 5-year-old. Jonathan, I'm sorry. But, Mommy, you shouldn't say that. I know. Because you tell me I shouldn't do that. I know. But why you do it? I shouldn't have. Mommy, don't make that happen again. Don't make it happen again, Mommy. It is wrong. A so Jonathan talk to me now. Mi nah go ever reprimand my child for something I'm still learning. And as adults, we do that shit. We do that. And then we seh di pickney dem rude. I bet you right now, your child is not rude, you are very impatient. Your child is not rude, you're just embarrassed that they're acting up in public. Your child is not rude, you just don't understand your child. Bet you, bet you. That's why mi nah seh my pickney dem rude. My pickney dem a tough youngster. West Side. Especially Jalil. Jalil, I told you, Jalil is a part of an underground Japanese syndicate. Yes, I believe he runs it. Or he organizes it. At least, at least. Because how he behaves, I'm like, oh no, you are a don, my friend. And not just a regular don. Like the one dem weh seh, "Ut, ah, ah, ut, ah, ah." That one. Because it's close to the baby language and he gets it. They get him. That's my boy. That's my boy. My boy. Japanese warlord. That's that. Yeah, definitely a warlord, Jeff. From Japan. At least Japan or Russia. It may be rooted in Russia, you know. 'Cause when dem seh, God damn it, he may be Russian. God damn. Either way, he's a part of some underground syndicate and he's the warlord or the organizer. Either way, my boy. My boy. Yuh know seh even when mi slap Jalil, mi look pon him, and mi just, it's like mi hug him and seh, "Jalil, yuh cyaan do dat." Even when mi slap Jalil, him come back to mi and mi seh, "Jalil, don't do dat, because yuh know wah yuh do. Yuh know wah yuh do." Why am I talking about Jalil? Wah dat talk about? T! T! But wah reach a Jalil? Wah mi did a seh? God damn. Damn attention deficit disorder. But that's the point. That's the point. What I was saying before I went off on the thing with the boys, the point is that. That's, yeah. Read, read, read. Right? And then, why would I tell you guys to read? My birthday, something. But why would you not read? God damn it. I'm just waiting to take. Come on, I'm not talking about. People don't read yet. But why am I saying dem don't read? Because cyaan read. God damn it, but why am I saying unu nah read? Mi nuh know, mi nuh like dat bout myself. Mi nuh like dat bout myself. Mi cyaan remember fi true, true, true. Anyway, if stretch marks. Weh, what about stretch mark? Why mi seh read? Yuh know? G O, remember dat? Mi still do it, yuh know, as big as mi be. Mi giant secret, I better not tell nobody. Anyhow, mi giant secret, and mi ear out a road. It done. G O D, God. Why did we do that? And why, what this mean? God a cover wi? Mi nuh like dat, yuh know. And God broke mi kind a green tree. Why God must broke mi kind a green tree? Why green tree specifically? 'Cause green tree means it a bear fruit. So if it a bear fruit, why mi must dead under fruit bearing tree? I'm gonna come off this live 'cause I have to go. Mi haffi go back a June, then mi haffi go bank, then mi haffi go inna Half Way Tree. And a bus, mi haffi carry one change a dress because look at me already. Look at me already. I am sweating, yuh see? I am sweating. And my breast a sweat. Yeah, and my breast a sweat too. Look, I'm sweating. So mi definitely carry one change a dress. Cause mi a go sweat up this. Cause yuh know seh mi a go walk up and down also. Pray for Saint Vincent. What happened in Saint Vincent? Guys, let's pray for Saint Vincent. Lord, we thank you, mighty God. I don't know what happened, but Lord, we thank you, Father God, that you, things don't catch you by surprise. You see me? So, Father, even in this time with Saint Vincent, whatever is happening, I pray that help will be sent. And I pray that, mighty God, that people would know that you give us choices. You don't force us to do anything at all. Everything is done by our choice. And the choices that we make lead to a certain decision. So I don't want people to think that you are absent and how can a God up there make so much foolishness happen down here. I don't want people to think that, but to understand that choices have repercussions and you'll never force us to do anything. So Father God, for whatever happened in Saint, the volcano over, oh my God, still? Still and water shortage? But how the hell we gonna get to dem if... Oh, Jesus. All right. Lord God, we pray for a divine miracle, mighty God, for Saint Vincent. A divine miracle. Father, we pray that when it happens, they'll know that there is no scientific explanation for it, mighty God. Father, your word says that whatever Satan meant for evil, you will turn it around for good. And Father, your word says also that it is not even your will for anybody to perish, mighty God. That not even on the cards. It's not even in the cards for us, Father God, for anything bad to happen by you. You don't want nobody perish, Father God. You don't want nobody perish, bro. So I pray that people in Saint Vincent, mighty God, will be comforted at this time, will be comforted today, this weekend, for as long as this is happening, Father God, this event. Father God, I pray for the mental health for those, Father God, who are involved, who have lost people. But Father, I pray that they never let go of you, mighty God. I pray that they remember that if they ask, they shall receive. And that those who are given, that you are no man's debtor. And if there's a GoFundMe, mighty God, that is around, a legitimate one, Father God, that we can give. And Father God, for every single GoFundMe. Big up unu self, unu guys, unu reach di end a di video. Mi a go want unu check out wi merch, link inna di description below. Memba fi like, share and subscribe. And yeah man, guys, if unu waan support di channel, unu can PayPal wi. Just even $1, $2, anything wi count, anything wi help. Help di channel grow. Wi just want di channel fi grow so wi can get more equipment fi better work quality fi wi video dem and dem ting deh, yuh see mi? So check out di link dem inna di description fi more. Weh yuh did a seh, Bun? Just let dem big up demself, man, and if dem waan see di channel just show better quality, just support di ting inna di real way. Big up unu self. Yeah, man. Like and comment, share and subscribe. Alright, memba turn on di bell. Wi out. Peace.